الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى الذي ولقد ذرأنا والله من تبني جهنم ونند جهنم كثيرا كهيب من الجن إما دي جنج والإنس أيمب لهم أن ودني تغنى بجهنم قلوب برد لا يفقهون بفامرة بها برد الحق ولهم أن ودني تغنى بجهنم أعين جتلا جيد لا يبصرون بها بنجيرة جيد دلائل تند نرد قدرة الله كتن الله منني دي توكن دارك تسكيا ولهم أن ودن بكري عذاب آذان النبي لا يسمعون بنان ننرتا بها النبي الآيات آيات الله والمواعظ إواجوج سماء تدبر واتعاظ أولئك سفري بني بكال الأنعام من بيكون نعمرائني في عدم الواسط الفقه فامد والبصر الجيد والاستماع إهتاد بلدتهم كم بأفضل برمجل من الأنعام نعمراد لأنها سب نعمراد تطلب أن دارت منافعها نفورم وتهرب أن دوغ من مضارها إما دكالا كون اللورلا هؤلاء بيدو يقومون إبنغد كوئمة على النار أجنج معاندة سب چند اللاغا أولئك بينهم الغافلون ونبرسنديب والأسماء إن الحسنى مجد لله وعلى جي ثمني چپن جاني إن مكو دنجيتين فادعوهم الدريم بها إن وذروا وفي الذين بين يلحدون بين چندنلا أنني بين چندنلا في أسمائه إن مكو حيث نكو اشتقوا بشيك منها إن الله أسماء إن لآلهتهم ونند الله بما أي كاللاتي وبين ذات من الله بشيك دمكو يا الله أنني دي والأنسى أنسى بنجت دمكو من العزيز عزيز ومنات ومنات بنجت إن دمكو إن الله بيتين منان سيجزون أبي وبيد الآخر جزاء جبد ما كانوا قبلاتنا يعملون ابن والله وممن خلقنا ان جاء ان اكو من تجي أمة دنتل يهدون جنا فولا بالحق يقوم ويعدلون بالنون به يقوم ومن لن ينال الله صلى الله عليه وسلم ونن جنجرا حديثه الذي والذين بن كذبوا في النبأ بآياتنا آية منهم القرآن سنستدرجهم من بينا جب سيد من حيث يما دينك لا يعلمون دبنغاندا الذي وأملي لهم من منينبي من النب ننبي إن كيدي لم تمتين كتشتولي أولم يتفكروا متى بميتاكي فيعلموا بنغاندا ما بصاحبهم ألا يكون ديد مبه محمد صلى الله عليه وسلم من جنة كادي إن هو ونان محمد إلا سوانا نذير كوجرتنو مبين بنين وجرتنكو الذي ولم ينظروا متبنداراني في ملكوت إلامتيري السماوات أسمانوت والأرض إلي وفيما خلق الله يكو الله تجد شيء يقول فيستجلون الجند ربه يهود له على قدرة أن تدسان يهود له ومعدانيته روتين باب يهود له
وفي أنني وأن عسى أن يكون لا تطع قد اقترب أن قل لي أجلهم لجمع أنني فيموت بما كفارا قبه فرب فيصير ببتنا إلى النار فودي جي ودي إلى الإيمان فودي لمن أقل فبأي حديث والفو حال بعده شق القرآن يؤمنون بنغنغنت من يضلل الله قال ديمو ألا مجني فلا هادي بيونا وعلا له ونندمو ألا مجني ونظرهم من وطب يعمهون ابن دنجن في طغيانهم مجر مبن يسألونك مكنا بن لمدما عن الساعة قادرنا لأنني ديدون ونكوبي أيان خلتم مرساها درنا درتو قل لهم بيب إنما علمها غندل درنا خلد أرت عند ربي تغتي كتو جوما لا يجليها ألا فين تادرنا أو غرالمون لوقتها وقت من إلا سوانا ودرنا وثقلت ومموني ومتدي السماوات أسمانوج والأرض إلي لا تأتيكم درنا وأرتائمون إلا بغتة سوانا إجوه يسألونك بالأمر كأنك ما بيان حفي أدفيلتي كندل أنها درنا قلوي إنما علمها كندل قرل درنا عند الله تبتي كتو الله ولكن كل أكثر الناس كسوين لا يعلمون غندا أن علمها كندل قرل درنا عنده تعالى ونتنقل الله قل محمد بلا أملك لنفسي بجيان تهور النفور بأنني ديمي فولا ولا ضرا ولا ورم دنيا إلا ما شاء الله سبحانه الله ولا ولو كنت سن ملات نوم أعلم من أني الغيب كبرني لاستكثرت بهبنا من الخير أمجر وما مسني ممتاكم السوء ورتكنا من فقر قوين باسل وغيره أكوجي دائم إن أنا ونامين محمد إلا نذير سوناكم جيرتني رو خيفر أجنج وبشير ومبلتني رو الجنة لقوم وننديم يؤمنون بنغنغنا والله كنكوني الله الذي الله خلقكم تقلقون من نفس إما دفتان واحدة وتر وجعله تجي منها يودي فتان زوجها تجد مير ليسكن هو وإليها تجد فلما تغشاها لأن أحبي ما دبؤ ومن دبؤ حملت روني حملا رونقل خفيفا كيف ومن تقبرد أنني فمرت به ومياد أنني تقبرد أنني قوي فلما أثقلت لأن أتدي بكبر الولد سب مولود في بطنها إريد أنني وأشفق بكل من يكون وتلاتا دكون إريد يوم حواء بهيمة أموم تيري أنني بكل دون أنني دوني كوبي أنني خافا بكل ورد حالما أنه لما جاءها إبليس على يوم حواء إبليس سيرت تاي بني آدم وقال لها أوليني يوم حواء ما هذا الذي في بطنك وندي هود وندي اندر ريدو ماندي فقالت يوم حواء لا أدري مي أندا دونو دبريد ميدا كيدي سوانا نينمون فقال لها إبليس بيد يوم حواء يحتمل أن قصى أن يكون كلبا تبقروان دي ونندر ريدو ماهي أو همارا بلنبابا أو غير ذلك بلق جيدائد وبيوم حواء ويحتمل أن قصى أن يخرج كون ريدو ما كو يلتر من عينك إما دي جتما أو فمك ولا فمكما أو تشق ولا سيك بطنك ريدما يو تنكالو خالا لإخراجه يلتن دكوني فوق فخوفها بهذا
anani do hulɓinirimo ɗeɗo geɗe kullahu kan fof fa arabatil amru ɗum hawa ardi ko iblisa haali ko ala adama e adama wata awa rabbahuma noddi jomiɓe ila akhiri du'a il madhkuri ɓe mbinananide da'awa llaha ɓe noddi allah rabbahuma jomiɓe ɓe mbila in ataytana wallahi an allah sa hokki min waladan ɓiɗɗo salihan moƴƴo nanide annama min laato min ashakirina miɗen jeeya e yettanɓe laka wonandema alayhi e ɓiɗɗo o falamma atahuma nden allah hokkiɓe waladan ɓiɗɗo salihan moƴƴo ja'ala lahu mbaɗanimo shuraka arendidiɓe fima atahuma e koye hokkiɓe bi tasmiyati innirde ɓiɗɗo o abdul harisi ɓe mbimo ndani la yambagi hanani an yakuna abdan nde maccuɗo laatoto illa lillahi so wona ko maccuɗo allah wa laysa laataki noon ɓe ishrakiner ko rendidinde allah wel ubudiyate dewe allah e ismati adama kabur ananide renede baba adama روي حبرما وروى حبري سمرة أورو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نلادو الله قال نلادو الله لما ولدت حواء دين حواء جبني طاف بها إبليس en arta e makko wa kana hawwa latinoma la yaishu laha waladan waladun la yaishu laha waladun o wurditake ɓiɓɓe fa qala o wi sammihi innirmo abdul harisi wimo ndani fa innahu yaishu sa wimo ni tan wuran fa sammatu innirimo ananide abdul harisi fittata ko maccuɗo remowo ananide fa asha o wuuri fa kana dhalika ɗum ɗo laati min wahyi koye sokingol alcheytani cheytane wa amrihi e yamirore mum rawahul hakimu ananide ɗum woni ko wi ha hande ne hedde yimɓe neɗɗo mayretede fof so jibini heɓama teƴƴinɗe bolle puyɗeje ɓe paɓay dow mum mbiyani wuura yato tan de allah ne joola wa ta'ala llahu to wi allah amma yushrikuna ga ko makkanaɓe ndendidinta e makko goɗɗo a yushrikuna bihi ndendidinta e allah bil ibadati e deɓal ma la yahluku ko tagata shay'an hay hunde wa hum koɓe ndendidini e allah ko yuhlakuna ko tagaɗo wala yastati'una ɓen kattankalakum wonande rewoɓe wala yansuruna sanamuji ballata anfusahum ko e munen in tad'uhum sa noddi sanamuji ɗi ilal huda fewde e peewal la yattaba'ukum ɗi ndewata e moɗon sawa'u foti alaykum e mon ada'awtumuhum on noddi sanamuji ɗi ilayhi fewde e peewal am walla antum onon samituna kon teƴƴuɓe mbason nodduɗeri inna alladina ɗin sanamuji tad'una ɗi ndewoton min dunillahi ga allah ibadun ko jiyaɓe mamlukatun halfaɓe amsalukum hono mon gad'uhum nodde sanamuji ɗi son noddiɗi falyastajibu lakum yoɗi notana on du'a'akum noddago mon in kuntum son laatima sadiqina kon gonɗuɓe fi annaha alihatun wonde sanamuji ananide ko deweteɗi ɗum woni koɗo allah allah koɗi allah allah wi alahum yatine wodani sanamuji ɗi arjulum koyɗe yamshuna ɗi jara biha e koyɗe ɗe am ɗaccu alahum ene wodani sanamuji ɗi aydin juuɗe yabtishuna ɗi jawloro biha e juuɗe ɗe am ɗaccu alahum ene wodani sanamuji ɗi a ayunum gite yubsiruna ɗi jira biha e gite ɗe am ɗaccu alahum ene wodani sanamuji ɗi adanum noppi yasma'una ɗi nara biha e noppi ɗi ñanide ul muhammad wi ud'u nodde shuraka'akum sanamuji mon dendidiɓe mon ila halaki fewde halkudemi summa kiiduni pewja non kam te kadi fala tunziruni wata muñane kam wata cappano ɗe kam fa inni min la ubali bikum ajam ala e moɗon allah nelaɗo allah allah wi o wi inna waliyiya ay kettuɗo e geɗam allahu ko allah alladi on allah
نزل جبندو الكتاب دفتر القرآن وهو الله يتولى ونكيت رند الصالحين مؤمن والذين إنسان موجي تدعون دينودتم دينوتم من دونه الله لا يستطيعون لكتنت نصركم ولدعون ولا ينصرون إمباوا ولد أنفسهم كأمب وإن تدعوهم سانتون ندي سنموجي إلى الهدى فيود إبهوات لا يسمعوا ديننتا وتراهم عن محمد جاء سنموجي ينظرون إذن دار إليك فيود إما وهم توكنج لا يبصرون دنجيتا النبي محمد خذناه الأفوق نبي من أخلاق الناس جكوجي يمبي ولا تبحث وتبت عنها جكوجي يمبي وأمر يمر بالعرف كمد وأعرض الأورن عن الجاهلين كما جب ورد هذا تمر أمرك يمر من الله إما الله لنبيه صلى الله عليه وسلم ونند النبي مكة بمكارم الأخلاق مؤيد مؤيد جكو وحسن مؤيد معاملة كنت ولندر الكفار هفرب إذا شغل بيان في نند زجرهم فاتب وإفهامهم أوردب بالخطاب حالا ورد حالا من لما نزلت هذه الآية لأن أولو آية جبما سأل النبي لمدي صلى الله عليه وسلم جبريل أما أنا هاكو آية أوفيرتت فقال جبريل حتى أسأل ربي آمي لمدو جومم فذهب جبريل يهي ثم رجع رتي فقال جبريل يا محمد إيه محمد ربك جومي يأمرك أن يمرما أن تصل نجوكوتو من قضاءك كلا تجيدوم وتؤذيك من حرمك كلا كدوم وتعفو جافدا أمن ظلمك كلا تونجوم قال جعفر الصادق ودوبي ليس في القرآن على القرآن آية أجمع الدين لمكارم الأخلاق يجكو جمعي من هذه الآية آية وإما ينزغنك سعودي تاتو دم من الشيء ولا فر للدم من الشيطان إما دي الشيطان النزغ فر للدم فاستعذ بالله مولو الله أنا جوغي من حالا ما خولا رماء الله قد ما فادا بويلي فادي الله إبليساني ودا سعاج ليس أوانا دينا أوانا النبي onan nay ma mi jodi di pewani hakkunde ma e Allah ha jikke ma sa'aji de babonde Allah so dum hebima walla wi ko yawi a'udhu billahi minash shaitanir rajim innahu kanko Allah sami'un ko nanowo ko ngudi alimun gandudo ko gollete innal ladhina ben ittaqaw rentibe anani de dum woni hulbe Allah idha massahum somimibe qaifun memande anani de minash الشيطان إما دي الشيطان تذكروا بمي توليبت الله إبراجي الله فإذا هم دك كم مبصرون وبيجيب بونغ يندوتوا الله وإخوانهم مصيب الشيطان يمدونهم إن نقولت الشيطان دي نقولت في الغي مجر ثم رفتهم كم لا يقصرون بندب دينتابو وإذا لم تأتهم ساعدناني بآية هاونين ساعدناني بهاونين قالوا ببيا لولا كهدي اجتبيتها قد هاونين من قبل نفسك إما دي حورما قل لهم بيب إنما أتبع أي من دوام ما يوحاك وحي إلي فود أمر ربي إما دي تجوم وليس لي ألناكم أن آتينا قدم من عند نفسي إما دغا خورم بشيء oɗo alqur'ana basairu ko hujjaji min rabbikum gimmoriɗi to jomon wa hudan qur'ana ko peewal wa rahmatun qur'ana ko yurmede li qawmin wonande yimɓe yu'minuna ɓene gonɗina allawi wa ida quri'a so fawe jangede alqur'anu qur'ana fastami'u lahu kettanoɗe qur'ana wa ansitu deƴƴe ga haala la'allakum bele onon tuflihuna oɗon male wadkur
اذكر ربك جوم في نفسك اتشودين ما تضرعا اللر لكناد وخيفة لهلد وفوق ادو السر سودين دونك الجهر كفين من القول اكونغول انني دي قصدا بينهما ونا حقون فنين غول سودغول بالغدو اسبكاج والاصال ككداج الذي ولا تكن وتلات من الغافلين على جاي بالسندي بان ذكر الله غجمتا دي الله انني ده ان الذين ملائكات عند ربك غوندي توجومه لا يستكبرون بمون كنتاكو عن عبادته غارود جومه ويسبحونه انني ده إذا شبهنا نجوم أنا ندي وله كجوم دي يسجدون إتجنت الله أكبر أنا ندي دوني قوي سورة الأنفال ندي مكية أو إلا وإذ يمكر بك الآيات السبع فمكية 5 أو 6 أو 77 آية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله لما اختلف دين نوره المسلمين جولب في غنائم إكان بدر والد بدر دين بلوري جوتني فقال الشبان سكتا بحق ينو ببيبي هي لنا من اللي جوتني لأن سب من اللي باشرنا من تشندري الإتال حبيب وقال الشيوخ ببيبي كنا من ملات مريدانكم من هيد ولكم ونندئون تحت الرايات لس أرى رايوج ولو انكشفتم سنغوتين هم شاد لك فئتم اندتتون إلينا فودي أمن فلا تستأثروا وتقرنوا بها جودني الذي يسألونك بلم ما آنو محمد عن الأنفال نني دي قال قل لهم بيب الأنفال قال لله كو الله جي والرسول نلادو يجعلانها الله نلادو ان بعد جودني حيث شاء كلا دو بنجولا فقسمها صلى الله عليه وسلم نلادو الله فتي جودني بينهم حقون سغتا بينيب على السواء افد واتقوا الله كل الله واصلحوا مؤمنين ذات بينكم كوني حقون من غاتون لورو نيرد واطيعوا الله دوفتو الله ورسوله دوفتو دون نلادو الله ان كنتم صلاتي مؤمنين كون دم بحقن غونغا الذي انما المؤمنون اي غون دم الله الكاملون تمم بالايمان لمناغل الذين كبن اذا ذكر الله سجنتا ما تشبوج الله وجلت قلوبهم برمب واذا تليت سجنغام عليهم دوم باياته اياج الله زادتهم دم بيدنبي ايمانا غونغول ويتوكلون ابقولو على ربهم جوميب الذين بين يقيمون الصلاة من ين جولد يأتون بها لقد جولد بحقوقها إجمير وينفقون بنفق مما رزقناهم إما دئكم من جنوب في طاعة الله توفتاد الله أولئك الموصوفون بين شفريب بما ذكر وجنتا هم المؤمنون بين جول بحقا يقوان لهم أن وودني درجات درجوجة در الجنة عند ربهم تجوميب ومغفرة يا فاوية ورزق انجد كريم تدر يدومني كوي كريم تدر كما أخرجك ونين يلتني الما ربك جومي من بيتك إما ديقل ما بالحق يقوان وإن فريقا أيدنتل من المؤمنين يجول لكارهون ابنغني يلتقلون ابنغني يلتدافو وقد كان خيرا لهم فكذلك أيضا وذلك دون أن
أن أبا سفيان قولوا أبا سفيان قدم أنني لو الدين بئير جلودي من الشام إما الشام فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه صحابة بمكة ليغنموها بكون يقول جلودي فعلمت قريش ينقبتني نلادو الله فلوي ما جلودي فخرج أبو جهل يلتي ومقاتل مكة حبتها بمكة ليزبوها من بلة أنها جلودي أبو سفيان دي وهم النفير من بيدو فأخذ أبو سفيان ننجي بالإير الست جلودي دي طريق لاول الساحل كيرول أو بنج فنجت أوددي فقيل لأبي جهل وبيانا أبي جهل بيانا ارجع رتو فأبا أسلي وصار أبو جهل إلى بدر بدر وشاور صلى الله عليه وسلم نلاد الله جسن ندري أصحابه صحابة بمكة وقال نلاد الله بيبي إن الله الذي وعدني فردني كم إهدا قوت الطائفتين بلدري فوافقوه ذكور نلاد الله على إتال النفير لحبد يقول أولينيول وكره أن بعضهم يوغا إما بذلك قالوا أن ببنبي لم نستعد له إن كبلناك حبد إبن الذي يجادلونك نبپوت ندير إما في الحق يقوانغ بعدما تبين تقل لقوانغ أوفيني كأنما ما يكمل يساقون كبتشوك صفقابي إلى الموت فيود مايد وهم تبكم ينظرون ابن دار مايد واذكر سفتر إذ تم يئدكم الله دي الله فردانت أون إهدا قوتل الطائفتين بلدي فتيكو إير ولا نفير أنها وند قوتل بلدي لكم أنونا نقول وتودون جدا كاجدون أن غيرك جيدا ذات الشوكة جومرا وشاديل كبير دون إير تكون لكم بأنغونا نقول لقلة عددها سبفهم دلي موري بين دموني كوبي ويريد الله الذي أنموي أن يحق أن يفنين وتبتين الحق قوانغ بكلمات يكون دمكو بظهور الإسلام يفنج الإسلام ويقطع الله تجا دابر تغل الكافرين هفر يحق هانيب الحق قوانغ ويبطل ممتو الباطل كفر ولو كره حيث أني المجرمون هفر ذلك نمتون سفتر إذ تما تستغيثون دي باب نوتون ربكم جومون أنني دي فاستجاب لكم جومون نوتني أن الذي أني من الله ممدكم من ولرعون بألف أجنر من الملائكة ملائكة مردفين دقون ديروجي ملائكة دقون ديروجي يردف بعضهم بعضا يوغا مبين دقون ديري يوغا وما جعله الله وداني بيد ولد ملائكة إلا بشرى سواناكم بالوقت ولتطمئنها هبندو به ولغل ملائكة قلوبكم ترقمون الذي وما النصر وناني بلل إلا سوانا من عند الله جموري قالت الله إن الله عزيز كتدد حكيم كرل سفتر إذ يغشاكم تمن هبون أنو آسنون أمانة سبو خولار منه إما دي الله وينزل عليكم الله نجبنا إدومون من السماء إما دتدو أسمانوج ما أنديم يطهركم قول من رأم به إنديم من الأحداث وعليكم السلام من الأحداث التاج والجنابات جنابوج أنني ويذهب الله نوى عنكم قامون رجز بني ولم يسك سكنقل الشيطان وليربط ها الله تونغا على قلوبكم بيرمون وتونغا هم باليقين يننيد والصبر منيل ويثبت وتبتنا به أنني دي إكو تونغا تبرد الأقدام فلي إذ تميوه ربك جوم وحي إلى الملائكة فيود ملائكة لأولي رجول بدي وي أني معكم من الله مد وندر أمون فابو إبالات فثبتوا تبتنه الذين بين آمنوا قوم سألقي الرعب من فيبر لادي كل في قلوب الذين بين كفروا يدب فاضربوا بي
ko dow al a'naqi daɗe maɓɓe ɗum woni to piye ko e maɓɓe wadribu piye minhum e maɓɓe kulla bananin kala buñe peɗeli fa kana arrajulu yati laati gorko yaqsidu ene faandi to darba tajje fiide raqabatal kafiri dande hefero fa tasqudu o yiya dande nde fukko qabla ko adi an yasila nde yettoto ilayhi e on sayfahu silama makko anani de wonno malikaji ngari a yaɓanan kefero aɗa taƴa dande mum tan jiya dande nde sodo sama tawa ko malika taƴi dande kefero wa ramahum sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo allah werliñani mum heferɓe ɓe qobdatin e tamande min alhasa e korkaƴƴe falam yabqa heddaki mushrikun kefero illa so wona dahala naati fi aynihi e yiitgite makko min ha e korkacce ɗe shay'un hunde nen mono hebbini jungo ngo korkaƴƴe o weddi kala gonnoɗo ɗon korkaƴƴe naati e gite mum e siko kefero o husimuɓe ɓe poola dalika ɗe lebte jippiɗe e dow maɓɓe bi annahum saabu kamɓe shaqullah ɓe lundima allah ɗum woni lundade yamirore allah wa rasulahu ɓe lundi yamirore nelaɗo allah allah wi wa man yushaqiqillaha kala mo lundi allah wa rasulahu lundi nelaɗo allah fa inna allaha allah shadidu ko cattuɗo al iqabi lebte wona lahu wonande jomum dalika ɗen ɗon lebte fa zuquhu meɗeɗe onon heferɓe ga aduna ga wa inna lil kafirina ene wodani heferɓe to lakara adaba lebte annari jeyge ya ayyuha alladina amanu hay mon gonɗimɓe allah allah wi ida laqitum son kawri alladina ɓen kafaru yedduɓe zahfan eɓe ndendi fala tuwalluhum watan dumtineɓe al adbara cagle mon ɗum woni watan doge wa man yuwallihim kala mo rinkitiniɓe yawma idin ñene kawragal mon e maɓɓe duburahu caggal mum illa so wona mutaharrifan goñantoɗo liqitalin e haɓede so wona aɗa doga aɗa ɓema elan no mbartata kefero ɗum dogdude ala hen aw mutahayyizan walla aɗa doga aɗa takkoyo ila fi'atin fewde dental julɓe beele eɓe mballuma e jomum so iwi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kala doɓɗo faqad ba a jomum ruttodima ɓe ghadabin e lefte min allahi gimmoriɗe to allah wa ma'awahu jaje jomum jahannamu ko jahannama wa bi'sa boni almasiru mo ruttorde mum woni ananide jahannama wa hadha makhsusun bima idha lam yazidil kuffara ala du'fi ɗum ɗo ananide waɗɗi ko yimɓe ɓe ganduɗa heferɓe ɓe on ɓurodirani e munen amma so wonti heferɓe ɓe e moɗon coɓanɗe ɗe ne gona ɗiɗi ma en garo hen ɗo yeeso ɗo falam taktuluhum on mbarani ɓe ñande badri on mbardani ɓe doole mon walakinna allaha kono allah qatalahum woni barɗoɓe wama ramayta a werlaki ano muhammad sallllahu alayhi wa sallam guite heferɓe ido tuma ramaytane berliɗa korkaƴƴe ananide walakinna allaha kono allah rama woni jettinɗo korkaƴƴe ɗe jungo woto tan hewngo anani de fiɗɗa konu hiɓɓu ɗum kay wona werlande korkaƴƴe ɗe tan ɗum hankadi wonko allah watti hen waliyubliya al muminina kaw jarribo julɓe min immade makko bala an dokkal hasana moƴƴal wa inna allaha allah sami'un ko nanowo konguɗi mon alimum ganduɗo no goruɗon zalikum ɗum ɗon wa anna allaha allah wahhinu ko lownuɗo kayda peeje alkafirina heferɓe nanide ɗum woni kowi in tastaftihu so nanide in tastaftihu nanide so ballodiri ayyuhal kuffaru ay tatlubul fatha ɗum woni ñawanede hayso qala abou jahli yaw tan abou jahli wi min kum jeyaɗo e mon allahumma ya an allah ayyuna kala e amen kana laatiɗo aqɓaw ene taƴilir rahimi e enɗam kala e amen taƴɗo enɗam keɗoɗe mo huuɗo hoore makko wa atana o adde amen bima la narifuhu komin ganda fa ahinhu lgadata halku jomum janggo abou jali wini faqad jaa akum aremon alfathu udditade ñawore aremon bi halaki e halkede man huwa kadhalika laatoriɗo noon ɗum woni abou jahli ɗum wonanide ɗum woni kowi
ومن قتل معه دون النبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين وإن تنتهوا سنقتي مغا كافر هبدي النبي فهو أجد كافر وسهبدي النبي خير لكم برمجندئون وإن تعودوا صندتيما هبدي النبي نعود من دطول نصره والدم عليكم دوما ولن تغني دنيا تانفتا عنكم غامون فئتكم دنتم شيئا أيهون ولو كثرت حيث دنت ديكيوي وإن الله مع المؤمنين ومون ديكم إمبمو يا أيها الذين آمنوا هيمن قم إمب الله الذي أطيع الله أفتدي الله ورسوله أفتد نلالو الله ولا تولوا وتندون تده عنه قال الله نلالو بمخالفة لنداد أمره يمرور الله أنني دوا أنتم تمعون تسمعون القرآن ودون كتو قرآن والمواعظ إواجوج ولا تكونوا وتلاتوا كالذين هنا بين قالوا بينو بسمعنا منني وهم توكم لا يسمعون بننتا سماء أنن تدبر تسكقل واتعاذن واتشقل وهم المنافقون الذي إن شر الدواب ونفقوا إن شر كبر بوند الدواب دابج عند الله تعالى الصم كبار ga gonga al hukmu mumdudo ga halde gonga alladhina ben la yaqiluna be pamata dum woni hunde foko Allah tagi Allah wi kefero jasi halaka ko dum firtata walau alima Allah sinno Allah fenyiniri gandal fihim e mabbe khayra mojjere be enande gonga la asma'ahum ma Allah nannobe nande famgol walau asma'ahum so wodi nannude be nande famgol anani de bange hodiro wa qad alima Allah ene andi Allah khayra fihim jam ala e mabbe la tawallaw mabbe dungto anhu ganan mojjere de wa hum kambe muriduna e be ngorni ga jabde dum ina dan sabu candal lagal wa juhudan yeddude ya ayyuhal ladhina amanu haymun gonbe Allah istajibu lillahi notano de Allah walir rasuli noto don nelado Allah wonno Allah enelaado notorte bi ta'ati doftade idha da'akum sunuddi on lima yuhyikum koni wurna on min amri dine kabaru dine li annahu sabudine sababuni sababu al hayati ngurdam al abadiyyati ngabudindam wa alamu gande anna Allah yaqulu hada bayna haqqi al mar'i nakna wa qalbihi bernde mudum anani de fala yastati'u hatta an yu'mina de gonɗinta aw yakfura walla o yedda illa so wana bi iradatihi e haajande Allah wa annahu anani de kanko Allah tuhsharuna oɗon gimmitine ilayhi fewde makko wa yujazikum o yoɓa on bi a'malikum e golle mon Allah wi wattaqu nden to ɗe fitnatan fitna in asabatkum so heɓi on la tusibanna heɓata alladhina ɓen zalamu toñɓe minkum e mon khassatan herade balta ummuhum wa ghayruhum wa alamu gande anna Allah shadidu ko cattuɗo al iqabi lebte wonande on lundiɗamo wadhkuru ciftore tuma antum onon mustad'afuna kon loonaɓe fil ardi e leydi makka tahafuna oɗon kula an yatakhafakum de diftoto on annasu yimɓe heferɓe fa awakum Allah takki on faade to madinatil munawwara wa ayyadakum Allah sembiniri on bi nasrihi e ballal makko ɗum woni ñane badri malekaji balli on wa razaqakum Allah yeɗi on min at-tayyibati immade e geɗe dagiɗe ɗum woni ganɗe jawdi kono la'allakum bele onon tashkuruna oɗon jettanema makko wa nazara aya jogorɗo arde o jippima fi abi lubabata marwan ibn abdil munzir wa qad ba'athahu sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah nelimo ila bani e quraiza fengol ɗo leñol
non liyanzilu haben jippo ala hukmihi nyawore makko fastasharuhu ben disnondire makko fa ashara ilayhim wa disne mabbe annahu dhabhu adumuni kirsi li anna iyalahu wa malahu fihim batte galle makko ne ton esko makko ne ton o wiso ben jabbi way kono warede dumenni allahi ya ayyuhalladhina amanu hayman gomdimbe allah anani de dum woni ko wi la tahunullah watan jamfoli allah war rasula enelado allah wala tahunu watan jamfoli amanatikum kolaje modon wa antum tawonon ta'lamuna odon gandi wa alamu allahi gande annama amwalukum jawdele mon wa auladukum e bibbe modon fitnatun ko jarribu yalakum wonande on saddatun jarribu ya parido an umuril akhirati gagade l'akhirah wa anna allah allah ajrun jobdi azimun mawni indahu en taweto makkoto e dum woni kowi ya ayyuhalladhina amanu haymon gomdimbe allah in tattaqullaha sonkuli allah yaj'al lakum allah wadana on furqanan yolede yukaffir ankum allah sura gamo sayyi'atikum bondimon wa yaghfir lakum allah yafano on zunubakum bakkatuji mon wallahu zul fadli allah ko jambural al azimi mangal allah ko jambural taw ko bural mangal wadhkur siftor ano muhammad idutuma yamkuru bika de few jantuma alladhina ben kafaru yeddube de yeddube pew jantuma anani de dum woni kowi anani de dum woni kowi de pewje be pento hasilu dalika ko kase kaado hala anna quraishan kobe anani de arafu be gandi lamma aslama den jabi al ansaru madina nabe anna amra rasulillahi kabaru nelado allah yatafakhamu woni ko e mawnude wa yadhharu en feeña be jidum don fashtama arenti nafarun dental min kibari e mawbe quraishiyankobe holto be dendi fi darin nadwati e der odo galle liyastaj anani de liyatashawaru e ben disnondira fi amri rasulillahi e kabaru nelado allah sallallahu alaihi wasallam wa kana ru'asauhum wonno hore mabbe utubatu wa shayba e do dido ibna rabi'ata bibbe dido rabi'a anani de dum woni kowi wa abu jahalin wa abu sufyan wa qimat ibn adiy wa nadr ibn al harith wa abil bahtari wa abul bahtari ibn hisham o do woni premier réunion baddo e dow leydi he anani de holno islam ne nattira e ay dow leydi he o do woni premier réunion en gandi ko tubo ko be batta hande contre l'islam ko wana joni dum fuddi joni non mabbe kalan ma halan en joni holno be mbadi wa zam'atu ibn al aswad nani de be dendi to galle to yo be jawno be mbadanta nelado allah fa ja'ahum iblis are mabbe fi surati shaykhin o mo ari en baadi nayejo najdi jeyaɗo nokkune wiya najdi to capital makka ngal heedi to ɗum wiyete najdi o are ndi mbaadi falamma ra'awhu nden ɓe jiimo qalu lahu anani de ɓe mbiyanimo kamɓe waɗoɓe réunion ɓe man anta hol an fa qala o wi ana cheykhun min komi nayejo min najdin gemmimi ko leydi najdi sami'tu mi nani bijtimaikum e rendugol mongol ɗo fa aradtu jiɗmi an ahdura ma'akum mi tawde e moɗon walan ta'dimu minni ra'ayan on basataɗo am ɗo feere ɓe nani de wonu sane lamderu fa qalu lahu ɓe mbiyanimo udkhul naat fa dakhala o naati fa joni noon reeni o udditama goto e maɓɓe fo yo haala holno ɓe mbaɗanta nelaɗo allah fa qala abul bahtari oɗo wi amma ana so tawde ko min fa arami hiya an ta'khudhu muhammadan nangel muhammad wa tahbisuhu ndum bemmo fi baytini suudu muqayyadan omo tonga wa tasuddu sukke babal bayti damal suudu o waɗa ɗo hayru kawwatin so wana falan
falantinere anani de tulquna minha berlodon e falantinere he ta'amuhu nyamde makko wa sharabuhu e njaram makko hatta yuhlika hawa maya fasaraha dhalika ash-shaykhu an-najdi kan gorko mawdo najdiyanke o luuki wa qala o wi bi isar ra'yu ndaw ko boni feere nde ɗo kam feere nde arani inna ashabahu sahabaɓe makko yuqatilunakum kaɓa e mon wa yukhrijunahu jaltinamo ɓaharan e wawnere aleykum e dow mon fa qalu waɗoɓe réunion ɓe mbi sadaqa cheikhu najdiyu gorko mawɗo giwɗo najji o de haali gonga fa qala hicham bnu amrin oɗo wi inni min arami yiya an tahmiluhu ndonden muhammad ala ba'irine dow ngeloba fa tukhrijuhu jaltinemo min bayni awhurikum hakkunde meɗen fala yadurrukum o lorlata on ma sana ako golli ɓe ɓamon pawmo e ngeloba taw mo haɓɓita e ngeloba basogge banata e ladde ha to mayoy kala fa qala cheikhu najdiyu gorko mawɗo najdiyanke iblisa wiɓe ma hadha bi ra'yin an kam ko kalɗa ko ko wana feere ni to amaduna oɗon ɓaaro ila rajulin e gorko kadi taba'ahu rewe gorko o sufaha'u ko majjuɓe mon ganduɗon majjuɓe men nana ndewe makko fa tukhrijuhu jaltinommo ila ghayrikum ko jeeda e mon ananire fa yufsidahum o bonnoya ɓen kadi alam taraw mate on jeyata iblisa de haalata kamɓe waɗoɓe réunion ɓeno ɓe ganda ko iblisa de ila halawati welde manɗiqi hi wowlago makko wa talaqati e wellitade lisanihi ɗemgal makko la in fa'altum dhalika so mbaɗi ko oɗo wi ko yadhabu o yaha wa yastamilu oño qulubu ɓerɗe qawmin yimɓe akharina woɓɓe anani de fa yasiru bihim ilaykum o arda e ɓen faade e mon fa yukhrijakum o yaltina on min biladikum e leyɗele mon joni noon e ɓeɗo ɗiɗo kam kabaru mumen jaɓaka fa qala abu jahli wi min de meɗe jogui haala inni min ara meɗe yiya an ta'khudunde namgeten min kulli batinin kala leñol min qurayshin e quraysiyankoɓe shaban sagata nasiban cembilɗo wa yu'di hokke kulla shabin kala sagata sayfan silama sariman taƴoɓa summa yadribunahu bihi darbatan wahidatan kamɓe sagataɓe ɓe pop ɓe piramo silameje mabɓe fiyande wotere fa ida qutila soɓe mbarimo tafarraqa damuhum ƴiƴam makko fecce fil qaba'il e leƴƴi quraysiyankoɓe wala azunnu mi sikkani anna hadha al hayy ngel ɗo leñol min bani hashimin e ngol immade bani hashim en on andi nelaɗo allah ko quraysiyankoɓe e nder quraysiyankoɓe o yalte leñol ene wiye bani hashim e nder bani hashim o yalti toon e leñol ne wiye fihri ko toon o jeeya joni noon o wi bani hashim naɓe ɓeɗo yimɓe seeɗa yaqumuna eɓe mbawi darade ala harbi qurayshin e habde quraysiyankoɓe kulli ha kanumen foof ɓeɗo bandi koyen ɓe tan mbawa habde quraysiyankoɓe wayatuhu kattude mabɓe kay yaqlubuna ɓe dartata diyatahu ko iddiya makko وهو دمدو أمر سهل دمدو دون كبار نبيلو فقال إبليس بيب إنهم أودو دي أجودكم رأيا أودو بدي ومجد فيري فتفرقوا على ذلك يوتم بشرتك حالا فأتى جبريل أري النبي فأخبر رسول الله وحبر نرال الله بذلك ريني ومبدو وبأن الله يو أنو وند الله أذين له سكتني مومو في الخروج يو يلتو جمعوا إلى المدينة فود مدينة المنورة فلما كان الليل دين جمع أري اجتمعوا كم بيبان حالنا ببنتي سقطا بنتي على باب جمال النبي يرصدونه بتنبيم حتى ينام حولانه فأمر رسول الله نلادو الله يمير علي سيدنا علي أن يبيت لما والت بمضجئه إلى الأرض مكو بيرو صحابة بن جبني نلادو الله أنو يمبن غاري جمال ما نجدي واردما بيه أنبياء سيدنا علي أرللو إلل نم هي ɗum ɗo hay goto men de hay so wiyama ne ware
sawi biyar lelol lelde ma wi'ata baade jiɗi komi ware anani de ɗum woni ko wi wa qala lahu nelaɗo allah wimo tasjud cuddoɗa bi burdati e suddaram de keɗoɗe nelaɗo allah anani de fa innahu ko woni fi lan yahlisa ilayka minhum yettotako ma iwde maɓɓe amrun kabaru takrahu nelaɗo allah faddini seydna ali gasi anani de yo lelo hay hunde yettotako summa haraja rasulullahi nelaɗo allah yalti sallllahu alayhi wa sallam alayhim e dow maɓɓe yewtan anani de moreji ɗi e neɗo damal makko ɗo yalte dow maɓɓe wa qad ahada llahu tawa allah nangi absarahum gite maɓɓe ɓe jii falam yarahu yiyanimo minhum e maɓɓe ahadun hay goto yewtan rasulu yalte dow maɓɓe hay goto yiyanimo nelaɗo allah haɗani ɗon de wa nasara o sari ala ru'usime dow ko e maɓɓe ha turaba leydi kala hen goto e maɓɓe o nokki womere duufiri o waɗe dow hoore mum anani de wa huwa yatlumo janga qawluhu ta'ala yasin ha wiye fa aghshaynahum fahum la yubsiruna omo janga oɗo aya joni noon rasul kam yeehe haaju mum summa atahum are maɓɓe atin garowo kamɓe kay goto fof nan jogui silamal mun eɓe paadi nelaɗo allah goto are maɓɓe fa qala lahum on wiɓe inna muhammadan muhammad haraja aleykum o yalte dow moɗon wa wada atturaba o waɗi dufri ala ru'usikum e dow koye mon a waɗan ni tan lojoɗa a waɗan ni tan jarede joro e nder guite ma anani de ɗum woni kowi anani de ɗum woni kowi anani de fama min rajulin wanani gorko minhum e maɓɓe kamɓe ɓeɗo asabahu heeɓi ɗum zalika turab ndin ɗon dufri illa qutila yawma badri sana jomum warama ñande badri ko kafiran ko kefero kala mo wanno womre leydi dow hoore mum ñande wolde badri jomum maayi warama maayi ko kefero ko jeyge fay ni de ɗum woni ceerno umar oɗo den jogui niɓinirki tigui mo jogui gami andami kanko noon o janggat tan de ko suratu yasin ha fafom la yubsirun non dabotoɓe miɗen jiiɗi andude wonno niɓinirki fay anani de ɗum woni ko wiɗi yusbituka haɓe tongo ma aw yaktuluka walla ɓe mbarma aw yukhrijuka walla ɓe jaltimma so allah hatu jinani e neɗɗo peewal ene hawni no feewi hono nelaɗo allah mo ganduɗa hunde fof allah ne habra jomum an sa waɗi réunion tan aɗa yiiɗi warde on ɗum mi anda no yaltirta wa yamkuruna bika eɓe pewjaɗoma wa yamkurullahu allah ne yoɓaɓe peeje maɓɓe wallahu allah hayru ɓuuri moƴƴude almakirina yoɓoɓe allah wi wa ida tutla so janggama alayhim e dow maɓɓe ayatuna ayeje amen qalu ɓe mbiya qad sami'na min nani law nasha'u somin jolama la qulnama min kal misla yeru hada ko kalata ko ɗum ɗo haali ɗum ko nadir ibnul haris kanko ananide oɗo nadir ananide kanade akkide hira omo aratno oɗo nokku yattajiru omo juulo fa yastari o sooda kutuba defte akhbari kabaruji al aajimi ananide leƴƴi ɗi jiiɗa e arabeɓe wa yuhaddisu biha o yewtonoya ko wone defte ɗe ko ahlu makkata yimɓe makka in hada wonani oɗo qur'ana illa asatiru so wona ko penale al awwalina adiɓe qalu tuma nde ɓe mbiyata allahumma ya an allah in kana solatima hada alladi yaqra'uhu muhammadun anani de ko muhammad jangata ko huwal haqqu kanum woni huwal haqqa kanum woni gonga jippinaɗo min indika immade to maɗa fa amtir alayna toɓne amen hijaratan kaaje min assamai immade to dow asamani a wi'tina walla gaddanamin bi adabin e lebte ɓalimin musde allah wi wama kana allahu siforaki allah li yu'azzibahum omo lebtiraɓe koɓe ñaaguimo ko wa anta ano muhammad fihim aɗa e nder maɓɓe li anna al adaba lebte ida nasala so jippima amma huɓtudinan walam tu'azzab lebtaka ummatun leñol illa so wona ba'da caggal khuruji yaltude nabiyuha annabi lelel ngol e julɓe e nder wuuro he wama kana allahu siforaki allah mu'azzibam omo lebtaɓe wa hum tawa kamɓe yastaghfiruna eɓe gimsinano allah yaqulu
ويقولون في طوافهم ابن بيانو يوانغول مك غفرانك غفرانك يدومني كوبي وما لهم كتنيب ألا يؤذبهم الله ألا ليبتلتاب بالسيف إسلام بعد خروجك شغال يلتو دما وهم كم بيصدون ابي بالو ابي كدنا النبي جولب عن المسجد الحرام. alhamdulillah rabbil alamin tan godni Allah ma sha Allah ceerno Mamadou Lamine Ba to guete men beltima e tafsir ma bel inchallah o yalla ko min kadi jokkidire korka en kiɓi hande balɗe sappo enen ñaagui Allah yalla ko men timmorde ya rabbal alamin Allah faabo yalla ren yalla ittan men kadi ñawo e dow jaam e cellal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.